Ayan yung alaga ko, nakihaluin rin siya. Oh. Sit. Oh, ayan, sit daw. Ayan, marunong na siyang umupo. Oh. Ayan, galing. Ayan, Papantay natin. nakihaluin siya. Sit, sit, sit. Sit. Sige, pasitin mo. Yan, sit. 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 Very good. Sit. Bigyan mo pagkain, nagsisit na yaya mo bigyan eh. Portrait. Mas malinaw pag portrait. Kabal. Sit. Sit. Dali, sit, sit, labi. Nilalabag sa camera. Sit. Sit, sit. Sit, sit. Very good.